Nyob zoo, ntawm no yog Nob Thoj xav suab tawm hauv xav paub xav txawj tawm tuaj. Zoo siab tau rov qab los ntsib nej dua ib zaug ntxiv. Hnub no kuv yuav coj nej los mus nyeem txog tus nas. Tus sau thiab kos duab yog Nob Thoj. Puag thaum ub nyob hauv lub tsev muaj ib tug nas tsuag. Txhua hmo thaum tsaus ntuj tus nas tsuag yuav tawm hauv nws lub zes uas zoo nkauj tshaj plaws, thiab nkag tuaj mus tom chav ua noj. Nws lub hom phiaj yog tuaj mus nrhiav cov zaub mov uas qab tshaj plaws noj. Tom qab ntev lawm, tus nas kuj swm rau hauv lub tsev ntawd thiab paub txhua txoj hauv kab hauv lub tsev hauv. Txog rau thaum nws pom ib rooj ntxiab nyob rau hauv lub qab rooj rau ntawm chav ua noj, tus nas ntawd thiaj chim heev. Nws txawm tawm mus ncig rau sab nraum qhov tsaus tsaus ntuj saib nws puas nrhiav tau tej yam dab tsi los noj. Thaum nws taug kev mus rau tom cooj qaib, tus nas thiaj mus pom tus poj qaib tab tom puag thiab xwv nws cov me nyuam kom tsaug zog. Poj qaib, koj pab kuv puas tau? Tus nas nug. Tus tswv tsev cuab ib rooj ntxiab rau hauv qab rooj nyob rau tom chav ua noj es tam sim no kuv mus nrhiav tsis tau dab tsi noj lawm. Koj mam pab koj xwb, tus poj qaib hais li ntawd. Ntawd yog koj li hauj lwm, koj puas pom tias kuv cov me nyuam xav tau kuv tam sim no? Tus nas tsuag thiaj ho mus thiab mus, nws mus pom tus nyuj tab tom zom zaub ntsuj ntsuav nyob rau hauv lub nkuaj nyuj. Nyuj, kuv xav kom koj pab kuv. Tus tswv tsev cuab tau ib rooj ntxiab rau hauv qab rooj nyob rau tom chav ua noj es tam sim no kuv mus muab tsis tau zaub mov tod los noj lawm. Khiav mus, ntawd yog koj li teeb meem, tus nyuj hais li. Tus nas tag kev cia siab thiab nws thiaj rov qab mus yam tus me tu siab nrho rov los rau tom nws lub zes uas tsis tau hmo noj li. Muab hais tias yog nws txoj hmoo, thaum nws tseem mloog nws lub plab quaj ib zag tas thiab ib zag tuaj, nws thiaj hnov rooj ntxiab txhais nthaj. Tus niam tsev hauv thiaj sawv thiab khiav ceev ceev mus saib rooj ntxiab. Tib lub sij hawm ntawd nws zoo siab heev, nws tsis nco saib kom meej saib rooj ntxiab mag dab tsi. Rooj ntxiab ntawd tsis yog mag tus nas tsuag, tiam sis yog tus nab. Rooj ntxiab yog tais tus nab tus tw. Nws lub taub hau twb los nyob ze rau ntawm qhov rooj. Tus nab thiaj xa tib kaug rau tus niam tsev ntawd sab taw, ua rau nws mob heev li. Tus txiv tsev thiaj mus ntsib tus kws tshuaj ntsuab, ces tus kws tshuaj ntsuab thiaj kom muab cov tshuaj ntsuab los tsaws xyaw nqaij qaib noj kom zoo qhov mob. Tus txiv tsev mus ua raws li ntawd los qhov mob tsis zoo li, ces tus niam tsev thiaj tau tag sim neej. Thaum lawv los ua nws lub ntees Lawv thiaj muab tus nyuj coj los tua ua zaub mov rau cov neeg noj lawm. Ces zaj dab neeg tus nas tsuag los xaus li no. Zaj dab neeg xaus li no xwb, ua tsaug, peb mam li soj qab taug lw los mus kawm rau nplooj tshiab tom ntej no sib ntsib dua.